Патӑрьелӗнче 46-мӗш хут Зарница тата Орленок ҫар вӑййисем уҫӑлчӗҫ. Республика ӑмӑртӑвне мӗнпур муниципалитетран 73 ушкӑн хутшӑнать. Паян ҫамрӑксемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тӗл пулчӗ. Зарница ҫар вӑййисене Совет Союзӗнче 1967 ҫулта йӗркеленӗ. Чӑваш Енре акӑ ӗнтӗ 46 ҫул вӗсем пӗр чарӑнми иртеҫҫӗ. Конкурс темиҫе тапхӑра тӑсӑлать. Вӗренӳ ҫулӗ вӑхӑтӗнче шкулсенче, училищӗсемпе техникумсенче иртет. Унтан ачасем муниципалитет шайӗнче пӗлӗвне тата вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара пине яхӑн ҫамрӑк кашни ҫулах пӗр-пӗр лапамра пуҫтарӑнать. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене саламланӑ май ҫак вӑйӑра пурте пӗр командӑра пулнине туйни, пӗр-пӗрне пулӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫак юхӑма аталантаракансене уйрӑммӑн тав турӗ. Вӗсем хӑйсен пуҫарӑвӗпе хӗрсемпе каччӑсене хавхалантараҫҫӗ. Салтака юрӑхлӑ пулмалла ӗлӗкех. Арҫын ачан яланах ун хатӗр пулмалла ҫӗршыва. Пире ӗлӗкех тавралла ҫавӑрса илесшӗн пулнӑ. Пирӗн сыхӑ пулмалла. Вӑл камран килет? Сирӗнтен. Ҫамрӑк ӑру, ҫамрӑк ӑру пирӗн пуласлӑх. Ватӑсем пурте шанаҫҫӗ эсир салтака юрӑхлӑ пуласса. Ӑмӑрту 5 куна тӑсӑлать. Ҫут ҫанталӑк йывӑрлӑхӗсене парӑнтарасси, стройпа утасси, туризм, ишев. Ӑмӑртусем тӗрлӗ енлӗ. Унсӑр пуҫне теори пайӗнче историе, пулӑшу мелӗсене пӗлнине кӑтартса памалла. Пурӗ 16 конкурс. Ҫак конкурсра хутшӑнни пире питӗ усӑллӑ. Эпир спортпа туслӑ пулатпӑр. Пирӗн кӗлеткесем яланах хитре, илемлӗ. Хамӑр эпир тӑнпа та яланах малта пыма тӑрӑшатпӑр. Ман шутпа ҫак конкурссенче ачасем хутшӑнни вӗсене малалли пурнӑҫра питӗ пулӑшӗ. Эпир ҫакӑнта киличчен нумай хатӗрлентӗмӗр. Ирхинерен пуҫласа каҫчиччен те калама пулать. Пирӗн командӑра арҫынсем ытларах. Мӗншӗн тесен арҫынсен вӑйӗ вӑйтарах тепӗр. Ҫавӑнпа арҫынсем нумайрах илтӗмӗр. Чылайӑшӗн кунта пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр тухма тивет. Ҫамрӑксен 5 кун палатка хулинче пурӑнмалла. Хӑйсем тӗллӗн апат пӗҫермелле, ӗҫ кунне йӗркелемелле. Ӑмӑртусенчен пушансан та ачасем ирӗклӗ мар, пултарулӑх конкурсӗсене хатӗрленмелле. Кун мӗнле иртнине стена хаҫатӗнче сӑнласа памалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.